Quiero arrancar con una canción que fue la que me dio el impulsito para decir, esta nena sí canta, güey. Porque aquí donde me ven, no creía en mi voz, no creía en muchas cosas, pero aquí estoy creyéndomela y con el apoyo de ustedes, creciendo un montón. Esa canción es de una artista gigante, gigante, preciosa, divina, que sé que ustedes admiran, yo la admiro un montón. Y pues con esa canción fue que salí con mi primer debut, así que esto dice así. Anita, el DJ de hoy. Por favor, solicitamos a la mamá que venga, traiga el control blanquito para poder controlar el video in. 2 segunditos. El control es acá. Les quiero que por favor le den un aplauso gigante a esta señora preciosa, divina, que aparte de que me dio la vida, me ha apoyado desde el principio en esta idea loca de ser artista. Así que ahí ya hizo silencio el video y listo. DJ, vamos de nuevo, pull up. Y ahora sí, esto dice así. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Moonlight in the beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're the shot and starry sea, a vision of ecstasy. Hey, baby, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we become alright away. Our first day, felt the energy of sun rays. I stopped alive inside the light. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so I like. We're beautiful like diamonds in the sky. So bright like diamonds, so bright like diamonds, so bright like diamond, beautiful like diamonds in the sky. So bright like diamonds, so bright like diamonds, so bright like a diamond. Burn bright the universe as we wanna shine and leave. Where we're from, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, you see, like a shine of ecstasy. Wait for me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become alright away, alright away. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so I like. We're beautiful like diamonds in the sky. So bright like a diamond, so bright like a diamond, so bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky. So bright like a diamond, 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 so bright like a diamond. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky.
¡Epa! Bueno, me encanta que les dé calor porque lo que viene es una canción que hicimos para bailar. La canción es simple, tiene 2 palabras y así que ustedes me van a ayudar a cantarla. ¿Listo? ¡Listo! Más fuerte, no escucha que sí, listo. ¡Listo! Muy bien. La primera palabra es baila. La segunda palabra es afrobeat. ¿Cuál es la primera? ¡Baila! ¿Y la segunda? ¡Afrobeat! La primera ¡Baila! y la segunda. ¡Afrobeat! Listo. 1, 2. Y el que se confunda, mejor dicho. Se las puse fácil. ¿Listo? Vamos con la que viene. Ouch. Muy bien, los vi muy pilos, muy activos. Ahora les tengo un reto con esta siguiente canción. Esta canción tiene un pasito, así, sencillito. Entonces, un pasito al frente como si se fueran a caer y se levantan. Como que me caigo y me levanto. Y ya, ¿listo? No es más. Cuando ustedes escuchen una palabra como rara, como de qué significa eso, ahí hacemos ese paso, ¿listo? ¿Todos claros? Listo, listo, vamos con la que viene. Postdata, esto es primicia. Libérate.
Bueno, hasta aquí va el show. Muchísimas gracias. Al no ser que ustedes me quieran colaborar con la siguiente canción. La siguiente canción aún no tiene pista, pero ya tiene un ritmo. Y pues no hay pista, pero están ustedes. ¿Listos? Entonces, quiero que todos ustedes me van a ayudar con esta clave. La clave normalita de salsa. Pa, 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 pa. ¿Los escucho? Con las palmas. Un poquito más fuerte. Como si hubieran comido empanadita. Wow. Ahora un poquito más rápido. Más rapidito, un poquito. Eso, manténgalo. Siente el aire, vive. No viniste al mundo a arrepentirte. No todo podrá ser como quieras, pero tú vive a tu bandera. Grita, baila, ríe, no lo dudes más, siéntete tan libre. Atreverse no es para cualquiera, así que vive a tu bandera. Dense un aplauso, por favor. Bueno, y de nuevo, muchísimas gracias por estar acá, por acompañarnos en esta nueva aventura de 21 Capital Latino, que bueno, viene con todos los poderes, así que estén muy pendientes. Y eso todavía no termina, estamos pendientes de una pasarela de los artistas de la casa, ¿no? Así que vamos a empezarnos a listar. Mejor outfits, hay que hacer retoques porque esto empieza en cuestión de segundos. Muchas gracias. Listo, todos los que están aquí en la casa, vamos a hacernos un corillito aquí.